Шыв пӑрӑхне виҫӗ ҫул каялла хывнӑ пулин те ҫынсен халӗ те ҫӑл патне сукмак такӑрлатма тивет. Ҫакӑн пирки пире Вӑрнарти дача урамӗнче пурӑнакансем пӑшӑрханса каласа кӑтартрӗҫ. Прокуратура та вырӑнти администрацине шыв ҫулне уҫма явапланӑ, анчах кӑлӑхах. Ку кӑткӑс лару-тӑрура Вероника Павлова корреспондент вӗҫне-хӗрне тупма тӑрӑшрӗ. Дача урамӗнче ҫирӗме яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсен хушшинче сахал мар ватӑ. Сергей Ефимов кашни кун тенӗ пекех ашшӗ-амӑшӗ патне килсе ҫӳрет. Вӗсене шыв йӑтса килсе парать. Урам варринчи ҫӑлпа темиҫе ҫемье усӑ курать. Ҫавӑнпа та чылай чухне тӗпӗнче юлнӑ пӑтранчӑк шывпа та ҫырлахма тивет, тет арҫын. Чи кӑсӑкли дача урамӗнче шыв пӑрӑхӗ пур. Ӑна вырӑнти предприяти тӑрӑшнипе 40 ҫул каяллах хывнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта ҫынсене пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме ҫӗр пайӗсем валеҫнӗ. Шыв ҫулне завод витӗр йӗркеленӗ. Анчах та кипенте 19-мӗш ҫулта вӑл юрӑхсӑра тухнӑ. Завод пӑрӑха хупса лартма йышӑннӑ. Ҫынсем вырӑнти администрацинчен пулӑшу ыйтнӑ. Йӗрке хуралҫисем Вӑрнарсен хутне кӗрсен ҫеҫ ҫӗнӗ тытӑм йӗркеленӗ. Унтанпа виҫӗ ҫул та иртнӗ, шыв халӗ те ҫук. Вот пирӗн халӗ сами ӑнланман ыйту пур, пӗр ыйту. Ҫӗн водопроводне хучӗҫ, а ҫав водопровочӗпеле пире ма шывне памаҫҫӗ. Эпир унта ҫитрӗмӗр, кунта ҫитрӗмӗр ӗнтӗ, жалобӑсем ҫыркаларӑмӑр. И пире юлашкинчен ҫын пек каларӗҫ: килте тытӑр та ҫӑл чавӑр, и килте шыв пулать сирӗн. Вӑрнарти лару-тӑру пирки строительство министерствин БОС предприятийӗнче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн кунти шыв тытӑмне вӗсем пӗлтӗр тимлеме тытӑннӑ. Иккен дача урамӗнчи пӑрӑхӑн хуҫи ҫук. Ҫавӑнпа та ыйту вӑраха кайнӑ. Вырӑнти влаҫсен сӑмахӗпе, шыв тытӑмне тума пӗр миллион та 477 пин тенкӗ тӑккаланӑ. Анчах та ӑна Вӑрнар харпӑрлӑхне темшӗн илмен. Мӗншӗнне халӗ калама йывӑр, терӗ муниципалитет округӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Петров. Дача урамӗнчи тытӑмшӑн яваплисем текех администрацинче ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫынсене кӗске вӑхӑтра шывпа тивӗҫтерме тата объекта республика харпӑрлӑхне куҫарас ӗҫе васкатма БОС предприятин ертӳҫи Максим Иванов пӑрӑха муниципалитетӑн куҫӑмлӑ пурлӑхсен йышне кӗртме сӗнчӗ. Губос, губос пире сӗнӳ пачӗ. Вара ӗнтӗ вӗсен сӗнӗвне эпир пӑхса тухса ҫитес вӑхӑтра ҫакӑнта шыв парасса татса паратпӑр. Ҫак пулӑма нумай ачаллӑ ҫемьесем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫак урамра нумай ачаллӑ ҫемьесене лаптӑксемпе тивӗҫтерме тытӑннӑ. Шыв ҫукки вӑл пӗрре ӗнтӗ. Тепӗр ыйту ҫак кивӗ хуралтӑсем. Вӗсене тасатма йывӑр теҫҫӗ ҫынсем, унсӑр пуҫне чылай укҫа кирлӗ. Не укҫа ҫук ҫавӑн чухлӗ, чтобы веҫех кӑна илсе тухма. Ку потому что все равно мусор. Унпа эпир усӑ курмастпӑр, вӑл пире кирлӗ мар. Мӗншӗн нумай ачаллӑ ҫемьесен ӑпӑр-тапӑртан лаптӑка хӑйсен тасатмалла? Дача урамӗнче татса памалли ыйту сахал мар. Тепӗр тесен ҫурт хӑпартма та шыв ҫукки чылай йывӑрлӑх кӳрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.